Ei, tini tiffin horkha to, chadi, canteen rokni ta chadi, olo khe bohok rok sai tongna se, haino dinkal hamya jora. Au, au, chanai ako nang thangkha. Yang se khwna di, tini nogo toti phaidi kisa, kam tongo nwng bai. Ih, do akon. Nini ba tei tamo wngnai, shopping khlainai no wngkhwna ta na? Thik ase, dati phaiano. Eh, sabo phaikhe o borok mungsu da manwi rok pokjagwi phaikhe. Tamo wngkha bachwi, ba tini aswk phung aichiri chiri ma phaikha, akon phone rok phano khlai janugwi rwkhe wngkha bwle. Nini doroni jola kosoi ma phaisugo, amo babu joljakmani mar wngsukha. Hai, tamo hwnwi jolijak, nogo tamo kok da banglai? Si nogo bo tei tamo kok bangya nini dara twi to. Nini dara miya horo sai tongo, sai rwdi nono hwnwi. Kaijakna khe kaijak tei haya khe nogo talang thangsina kho hwnwi. Bono se sajakya ko bachwi, agi je sama se, tini phaikhe sanai hwnwi tongo. Nwng sawi khe sawi clear wngdi, hakhe nwng tongwi bo wngya, kaijakno bo nang bwle. Au bachwi, bokhe kisa somoi sano, tao se job mandrop hwnkhe ba. Tamno somoi, somoi se wngjakya kho nwng khe, ha? Bwrwi borok aswk lerwi tongkha so saba, boyos khe wngwi tongya da hwno. Nini omo hai tongo, ang nono taisa busu khai manglak. Nini dara ano se joljagwi tongna le, ani dara twi se nwng lai pho hwnwi. Tamo hwnma kok bachwi, ani tai sabo tong, nwng masa se wngna bwle, nwng se ma buchiri sinai ama babu tai dada songno. Aswk dini angno buchiri ton khwna bwle, tabuk tai borok buchina nailiya. Anti hwnwi ta sadi bachwi, dukhu nango, nwng masa se ani wngna bwle, ang tai sabno sanai hwno. Akon khwna di, tini nini mahajon phaikhe ang bai kok sarwdi, nwng saimai khe maya, ang phano ma sasinai bwle. Nangya bachwi, angno sanai, ang tini sanai bwle, ang bono tini jeskhe phano sanai. Nwng saimano bwle si nogana tongnaino, bini chwla bono khibi thangkha, abono nugwi nini dara song tei kirijak laio. Bo amtwi borok ya bachwi, bo amtwi khibinai borok ya. Aswk khibinai borok ya hwnkhe bo tang kaijak ya sa ha? Bini bokhorogo tam planning chabwi tongkha, nwng sika haile? Ba, bachwi, aswk hai bo ta sadi ta, aswk bosor ang bo bai cholikha, ang si bwle bono, ang ba aswk siniya ya ta. Ang bono hamya hwmaya, bini o tongmung chamung rokno nugwi se ma sao. Do akong jeswk phano wngthung, nini je uansukma twino wngthung, akong ang thangsinai se. I akon hindi, boro thangna ba, ha? Dati hindi salbo thangjak se. Thangya kun jaga, nwng bai se kam tongo, aboni bagwi se dati phaidi hwnwi sa bwle. Bapre, tamo kokno aswk sanani bagwi? Nwng le kun jaga phano serious wngma kwrwi, sob somoi no chengra. Akon, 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 do hwnkhe ang fresh rok wngano ta. Do akon hwnkhe ang cha ready khaisogano. Ba, nwng waisa phano amtwi kok rok serious wngya. Tamo kok? Oi, tamo chwrai rok de kwcha? Akon kwcha khle nwng tamo khainai, narwknai na narwkya? Narwkya, narwkya. Kasi kaijakya kho, tabuk chwrai narwgwi tamo khlainani? O, tabuk da muitu ma, nwng kaijakya kho hwnwi, ha? Bwrwi twi tongna phuru khe muitu maya? Nono agino sajak, o topic twi chwng tei kunu kok saya hinwi. Tabuk kaijak maya. Maya to ang bo buchikha, hwnkhe tamo ang hai kheno kaijakya tongsinai? Ani mwnai song se kaijak baikha, nokni borok rok ani bagwi chinta nangjak tongma nwng siya? Nwng khe tamo nugwi tongya diba ani obosta? Tabuk se ang job mandrop, bahai khe ang tabuk kaijaknai ba? O, chakiri kwrwi khe bui kaijakya da tong ha? Nwng le tobo chakiri chikon mikon phano mankha na bwle? Nwng o bosor kaisa kaijaknani kok ta sadi. O bosor kaisa ano jora ridi. O somoino ani yago kwrwi, nwng sai mana le, tini phungo se bachwi phai sai thang paijak. Chwng kwnwi se tongnai, chwng kwnwi se kaijaknai. Borok sabo aro ha? Nwng borok bai de tongnai na ang bai? Nwng ulta pulta kok ta sadi, borok ani ama babu wngna bwle, ani kaham no nainai bwle ha? Nwng khe tei bwswk hai khe tongna muchung sa? Jibono chwng kwnwi se tongnai bwle, hinkhe chini decision se matter khainai bwle main khaiwi. Swkphai hwnwi sai tongdi. Dara songlai next month o phai ano talang thang paina phu. Aphuru khe naisigwi tongdi. Nwng se thangna muchung khna. Ang bai tongna muchung liya na. Main khe abo se sadi. Athar pathar kok sawi nwng ano ta joli rwdi bisi. Tamo athar pathar? Kusi kubui abo kusi kubui. Nijini dus katina bagwi ano dus rwi tongkha tana. Thik ase, thang paiya na ang tongdi aphuru saichungno kaichikya pura ragwi. Nwng hai bwrwi bujiya le ang tabuk se nukho. Bapre bap. Nono saka bwle, tei ek bosor jora ridi hinwi. Nwng sai mano, ani yago jora kwrwi hinwi, tophan se nwng kaijakna gosiya hinwi, hinkhe obo samni dus wngkha. Wngkha, a topic no o jaga no bwthak risidi, ang office o thangnai, ani mood hamya ta khaidi. Tabuk bo de joli tongkho miyani kokno twiwi. Nwng hai borokno joli tamo wngna hwno, nwng ba kaijak maya khe maya sai rwkha, dus ba ani se. O kwpalni se dus, nini kunu dus kwrwi. E, sabo bo phaikha, thani thangwi naikha di. O dada se bile, hapaidi nogo dara. Nogo hapna phaiya, nono se telangna phaio himdi. Ehe dara, thangya ang. Ma babo no naina muchukya da ha, borok nono khatangjagwi tongbaikha. Ang thangkhe tei ma phaikla, ang thangya dara, ang tei thangya. Phat phat khe himdi nwng. Ang niral khe tongkhe ani niral no se bujiya bwla, himdi. Nini tongmungno belai no naima balokha. Nono hamjakmani bai se nini mwtai khai tono. Tak tei tonwi liya himdi. Tini nono jesa khe phano se terang thang sinai ang. Dara, obono last chance rwsidi. Ek bosor bo naite naite hai pai thangnai bwle. Nwng lachiya da amtwi kok sanani, nini bodola se ang lachi bwle. Nini sai chwrai rok se kaijak bai bwsarok manwi tongbaikha ha. Nini bagwi lachiwi ama babu le nokni songkhorak liya. Ba, dada, nwng ano o waisa phano chance rimaliya nini mwnaino, do dada, please. Nini uansukma kwrwi phano ani uansukma tongo. Ang ama babuno tei amotwi hai khe lachima nukma liya. O dara se bwla, hapaidi nogo dara. Habya, habya, ang mwnaino se telangna phaio. Tangwi nogo kebo de hamya wng dara? Hamya wngya, tei bono oro tonwi liya, telang se thangsinai. Hai, tamo hinma kok dara? Tamo hinma kok hinwi de sungwi tongkho nwng, lachiya khaiwi? Kaijakna muchuk khe kaijak di, nono agino saka bwla. Ang norokno chajakya wngya ya, chajago, norok kaijak di hinwi. Khulumo dara, ano tei ek bosor somoi ridi, tei ek bosorni pore khe ang kaijaknai. O, nwng kubuino ano yakarwi thangsinai hinkhe? Tamo khalaisinai, ma thangsinai ni bwle, nwng bo ano narwknani se bebosta khailiya hinkhe. Chwng kwnwi se tongnai, nini nokni borok khai tamo swk laikha hino ha? Nijini dusno kholomna bagwi buino dus ta rwdi ha, nwng kaijak maya wngmani a nokni borokni da dus na nini dus? Ba, hinkhe nwng aswk bosorni chini hamjakmano nwng ano tabuk hai khe yakarwi kwlang sinai? Amo hai ta sadi, ani bwkha teibo dukho nango. Nono naisikmang naisikmang ang ani ama babuno onek dukho rwkha, ang tabuk khe tai dukho rwliya. Nwng se ani bagwi uansukya hinkhe ang khe tangwi uansukna hwno. Oi, himna khe himdi, aro tamo nang nungya kok salai, kok banglai tonglai ha? Amtwi chwla pot khayarokni bagwi de nwng kabwi tong? Tamo kabwi tong hwno nwng? Boni bagwi da kabwi tong ha? Bo aswk kagwi phaijagwi sono kaijakna gosiya, bwtwi borokni bagwi da nwng kabwi tong? Jesa phano hwntwng bachwi, ang le bwkha bai hamjago bono. Bo hai bekuchulni bagwi da nwng kabwi tong ha? Ama babu, nono bwswk hamjak, nwng obo khe bwswk uansukya. Wngkha, je wngmani wngkha, tabuk thangwi thani ama babu bai malai garo di swkang.